Gasagasa ni kujiri muciine jwa Lamu gatigati ka biashara ba miraa na maabisa ba kanju kauntine iu nyuma ya biashara baba kwoja mathigi bakimeneria wongereku bwa ugoti untu buringithitie bunene biashara yao. Bariathira ugoti bwitithitue kuuma 40,000 ya lori mwanka 100,000, untu butumite bakaremwa kwendia miraa na kinya gutonyithia athara inene. Abiashara ba miraa na muguka baria baitaira biashara ciao ntere cia Lamu ni bokitie mathigi iguru na kwandamana ni kuinyirwa kiri biashara iji ni thirikari ya kaunti. Abiashara baba ibaugite ni bakuria ugoti bunene na guti na antu aega kinya a kwenderia miraa na muguka. Ninaomba serikali, hata kama inapandisha ushuru, wajue hawa watu tu tuko hapa, tunalipa nyumba zao na tunalipa kodi, na ninauliza kwa sababu tuna haki. Ile ushuru tunatozwa, tunafaa tuwe tumetengewa hata mahali ya kufanyia hiyo biashara. Tunaendelea kupandishiwa tu. Saa hii imefika 100,000. Na hata hiyo 100,000 hatuna. Saa hii tumewachwa kabisa umaskini. Hakuna mtu atapata pesa hata ya kulipa hii nyumba tunaishi, na ni sawa. Ni bakuuga kinya batetwa gwita maoni jao jegie ugoti buu bakuria. Sasa na wakipandisha, hatukuitwa tuambiwe tunafanya hivi, tunafanya hivi. Walikaa wenyewe, wakapanga wao wenyewe kupandisha. Na kila siku, hakuna siku hata moja imepita hatujalipia gari. Ni bongerete ni baikitue murigo juria batikumba kinya anini. Tunaomba county government kupitia kwa gavana wetu, kama hayaelewa vile kumeenda hapa, tumefinyiliwa na watu wa county hii kwa sababu wametuwekea mzigo ambaye hatungekubali, ambaye haungeweza kukubalika, ambaye haungeweza hata kuingia kwa akili ya mtu ambaye ana akili ya hesabu. Nkuruki ni bakuuga biashara babati gutiwa. Inafaa iheshimu serikali, serikali ya county iheshimu Meru community. Hawakai hapa kwa bahati mbaya, wanakaa kufanya biashara na ndio wawekezaji wa Lamu. Kwa hivyo hatutaki serikali ya county, tunataka Mheshimiwa Kimani asikie hiyo kilio zetu na manager wake ashike maaskari wake, wasifanye vita kama ya kikabila baina ya Wameru na Waswahili. Sisi ni ndugu moja na tunakaa Lamu miaka mingi. Ekuru nabo bakiuga ni bakurukirite acheke njarene cia askari. Tumechapwa hii viboko huku, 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 hatuwezi hata kuinuka, wengine wako hospitali. Tunaomba kabisa sisi, kwa sababu tunaweza hata sisi tuangaliwe. Kama siku hiyo, mimi hao maaskari waliniumiza kiuno. Saa hii hata siwezi kutembea. Kusema ukweli, mi naapa kwa Mungu, mi niliwaambia nisameheni, lakini msinipige, lakini walinipiga.